Аллаһтан ҡурҡыу ғибәҙәт. Аллаһы Тәғәлә Ҡөрьәндә шулай ти: «Фәлә тахафуһум вахафуни ин кунтум муъминин». Әгәр мөъминдәр булһағыҙ, уларҙан ҡурҡмағыҙ, минән ҡурҡығыҙ. Әл-Ғимран сүрәһе 175-нче аят. Әгәр кешенең йөрәгендә ниндәйҙер кимәлдә Аллаһтан ҡурҡыу хисе юҡ икән, ул мөъмин була алмай. Аллаһтан ғына ҡурҡыу ул йәшерен ғибәҙәт. Яғни, Аллаһ ҡына башҡара ала торған ғәмәлдәрҙән, мәҫәлән, ауырыу йә бәлә ҡаза ебәреүҙән, йәһәннәм утына дусар итеүҙән хәүефләнеү. Әгәр ҙә кеше ундай ҡурҡыу менән башҡаларҙан ҡурҡа икән, был ширк, яғни Аллаһтың ғына хаҡын башҡаға бағышлау була. Был ҡурҡыуҙың бер төрө булды. Мәҫәлән, кеше ҡәберҙә ятҡан мәйеттән ҡурҡырға тейеш түгел. Сөнки үлектәр кем генә булмаһын, пәйғәмбәрме, изгеме, үҙҙәренә лә, башҡаларға ла бер зыян да, файҙа ла килтерә алмай. Ҡайһы бер кешеләр уларҙан Аллаһтан ҡурҡҡан кеүек ҡурҡа. Был үлеләрҙе уға тиңләү була һәм ширк тип атала. Мөшриктәр үҙҙәренең ялған илаһтарынан, ҡәберҙә ятҡан әүлиәләрҙән, изгеләрҙән ошондай ҡурҡыу менән ҡурҡа. Шулай уҡ, әгәр кемдер икенсе илдә йәшәгән бер кешенән, ул миңә әгәр теләһә бәлә ебәрә, теләһә ярҙам итә ала тип ышанһа, был да шул кешене Аллаһҡа тиңдәш ҡылыу була. Ҡурҡыуҙы тағы ла ике төргә бүлеп ҡарарға була. Мәҫәлән, кеше йыландан, уттан, йыртҡыс хайуандан ҡурҡа. Был тәбиғи ҡурҡыу тип атала. Бының сәбәптәре бар. Әгәр кеше йыландан ҡасмаһа, сағылыуы мөмкин. Уҫал эт янына барһа, тешләнеүе ихтимал. Бындай тойғо иманды кәметмәй. Кешеләрҙән ҡурҡып Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылмау харам булған ҡурҡыуға инә. Мәҫәлән, кеше һүҙенән ҡурҡып, ваҡыты кергән намаҙҙы ҡалдырыу. Аллаһ бындай ҡурҡыу тураһында шулай ти: «Фәлә тахафуһум вахафуни ин кунтум муъминин». Әгәр иман килтергән булһағыҙ, уларҙан ҡурҡмағыҙ, минән ҡурҡығыҙ. Әл-Ғимран сүрәһе 175-нче аят. Яғни, Аллаһтың хаҡын үтәгәндә кешеләрҙән ҡурҡмағыҙ. Улар бит йәһәннәм уты менән ғазаплай алмай. Ә Аллаһы Тәғәлә үҙенең хаҡын үтәмәгән өсөн уларҙы ла, һеҙҙе лә ғазапҡа тарттырасаҡ. Тик Аллаһ ҡына кемгә нимә теләй, шуны күрһәтә. Кемгәлер ауырыу бирә, кемдеңдер йәнен йәш килеш сағында ала, кемделер оло йәшкә еткереп, кеше ҡулына ҡалдырып йәшәтә. Бәләгә тарытамы, бәхет өләшәме, быларҙың сәбәбен беҙ белмәйбеҙ. Был уның хикмәте. Шуның өсөн кеше Аллаһтан ҡурҡырға тейеш. Унан ҡурҡып, уның үҙенә һыйынырға. Был тик Аллаһтың ғына хоҡуғы. Әгәр ҙә кеше берәй кемдән ҡурҡһа, унан йырағыраҡ ҡасырға тырыша. Мин Аллаһтан ҡурҡып, уның үҙенә һыйына. Нисек итеп? Уның ҡушҡанын үтәй, тыйғанынан тыйыла. Беҙҙең өсөн Аллаһтан ҡурҡыу был донъяла ғына буласаҡ. Уның ҡушҡандарын үтәү һәм тыйғандарынан тыйылыу өсөн. Ә йәннәткә кергән мөъминдәрҙә бер ниндәй ҡурҡыу тойғоһо булмаясаҡ. Сөнки Аллаһ ул ваҡытта мөъминдәрҙә ҡурҡыу хисен юҡ итәсәк.